Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ақыҭа Кәаԥа-Қәашьи Кыци-Қыҭи рынхацәа иҟарҵаз аҳәара дахаҵгылеит Аԥсны Ахада, даҭаан ибеит ирыгу-ирыбзоу. Аԥсны ақыҭанхамҩаҿы иаразы аҳәынҭқарратә программақәа рымҽхак дырҭбаауеит абиуџьет аизҳара иабзоураны. Адныҳәаларақәа идикылоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷлоуҟәуа. Ақыҭа Кыци-Қыҭа ауааԥсыра аӡы рыҵамларазы заа Кәыдры аӡиас аӡыршьҭра рыԥсахит. Иара убас Ԥақәашь ақыҭа анхацәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иахь аҳәара ҟарҵеит ақыҭа иалсуа аӡиас Аалӡга аӡыршьҭра аԥсахразы. Кыци-Қыҭи Ԥақәашьи дырҭааит Аԥсны Ахада. Ажәабжь иацылҵоит Нала Чхинџьариаԥҳа. Аԥсабара аԥшӡара иагәҭылаку, злеишәа цәгьоу аӡиас Кәыдры аҳәаақәа ирҭыҵлоит ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭо. Қәаршҩы-ӷәӷәак леицыԥхьаӡа анхацәа рыҩны, ргәара ӡыла иҭәуан. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа шыҟоу Аԥсны Ахада иҟынӡа инеит. Аамҭа мгакәа аусурақәа ирылаган. Аӡиас Кәыдры шықәсыла илныххьаз аӡыршьҭра даҽа хырхарҭак азырыԥшааит. Ашьҭра анааиаан, Кыци-Қыҭа ашәшьыра иҭанаргыло, иара ус Кыци-Қыҭа акәымкәагьы иҵегь ишьҭахьоу ақыҭа Допи қыҭ, иара Бабушера, нас ауашәшәыра ианҭагыла, аԥхьара ҟаҳҵеит араион ахадарахь, араион ахада нас аҳәынҭқаррахь аԥхьара анааҟарҵа, нас иахаҵгылеит, аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит, акомпаниа Нерод Инвест захьӡу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит, 2000 метра иназынаԥшуа аканал ржит, аӡы ииаргеит ажәытәтәи иахьцоз ахьышьҭрахь, нас абра иқәынхо ажәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҳәынҭқарра ахада, араион ахадара, абри аус ахьымҩаԥыргаз. Изларҳәо ала, Кәыдры аӡышьҭра 40 шықәса аԥсахра ақәымшәаӡацызт. Уажәы уи азы аусқәа анхацыркха, аспециалистцәа иқәыргар акәхеит 13 гектар абнара. Арыцқьаратә усурақәа раамышьҭахь ахырӷәӷәаратә дамба еиҿыркааит. Аӡиас иазалхыз аӡыршьҭра ҿыц аҵаулара 3 метрак инаӡоит. Аусурақәа мҩаԥысуан 2 километрак иахьрыбжьанакыз, 20 техника рҿынӡа адыԥхьалан ари аус. Зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥган 15 мшы ирылагӡаны. Иара абри арӷәӷәаратә адамба ҳәа изаҳҳәо шьақәҳаргылт. Ари иҳанаҭо алшарас убри иоуп. Ԥшь-қыҭак, иара Кәыдры халсуа ԥшь-қыҭак аԥхасҭа рынаҭаӡом анхаҩцәа. Ижәдыруеит, есышықәса апроблемақәа рызцәырнагон анхацәа, уи иларҵо аҽаҩрадагьы аҩнқәа инарыҩналоз ыҟан, аԥхасҭа ду нарнаҭоз ыҟан. Абыржәы инаҳгӡаз аус уи шықәсқәак ҳаԥыхьаҟа дара проблема рынаҭаӡом, ргәы инҭыркәкәо русқәа анагӡара алшара ҭынч ирынаҭоит. Нас уи адагьы ижәдыруеит, иара аеропортгьы уахь иаҵанакит, иахьа ацҭра, асы ацҭра ианалага, амҽхак нарҭбааны аӡиақәа рҽеиҵырхуеит, амашәыр ду азнаур ҟалоит, иара иахьа аеропорт инфраструктура аганахьала инаҳгӡо апроектқәа. Убри азыҳәан иаҭаху харџь ҳаԥшааит, уи егьмаҷӡам, аиаша ҳҳәозар, иаҭаху ахарџь ақәырӡоуп, аусқәа ҟаҵоуп. Кәыдры аӡиас аамышьҭахь Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩа хан Ԥақәашьҟа. Араҟа иара ауаа рацәа изыԥшын. Анхацәа Аԥсны Ахада рыгәҭыхақәа еицеиҩыршеит. Ақыҭа иалсны ицоит аӡиас Аалӡга. Уи ауп ауадаҩрақәа зхылҿиаауагьы. Ақыҭа анхацәеи Бадра Гәынбеи аҟәара ахықә ихалеит, аӡиас иахылҿиаарц зылшо ауадаҩрақәа зегьы рыблала ирбаразы. Иара ажәытә аӡышьҭрахь иҳаргьежьып. Абра изышәаз еиԥш, абра иаҿаԥҽны хәыҷык иара аццакырагьы рмаҷп, нас иаҳа ажәытә аӡышьҭра иқәлап. Ҵаҟантәи ҳалагароуп, аканал ҟаҵо ҳаароуп абри аӡы хҭаҳҵо. Аканал аныҟаҳҵалакгьы ажәытә изҭаҳҵоуп. Нас ауп арахь ианаҳарго, абраантәи иргьежьны иара иҭаҳҵароуп. Уажәы аӡә уахь ихнықәҵо ыҟаӡам, нас аӡы дықәҵар ус проблема. Иара аканалгьы ажәытәтәи ауп. Ажәытә аканал ҟаҵаны иҭаҳҵоит. Ну, абыржәы иаауԥхьаӡар, 2 километрак инеиҳаны иалҵуеит аура. Аиеи. Уи ҟаҳҵар, анхацәа рыдгьылқәагьы аӡәӡәаӡом, Анхарҭа усқәа агәҭа ирылсны ицалоит. Аамҭак азы аӡиас ахықәан, ахырӷәӷәарҭақәа ргылан, аӡы анхацәа рыҩнқәа рахь имнеирц азы, аха шықәсыла уи уашәшәырахо иалагеит. Аҵыхәтәантәи аӡхыҵра аҭыԥ аман ҵыԥх. Усҟан анхацәа зықәаарыхуаз адгьылқәа мацара 10 гектарк аӡы иагеит. Иахьа нас апрезидент Ԥақәашь даҳзааит. Абра агәаарақәа, ҳположениақәа цәгьоуп, ауаа ахьынхо аӡы рыҵалоит. Абыржәы адамба ҳәа анаҟаҵара ҳазҿу убри анаҳзаарҵа, ауаа аӡы реиҩсуеит. Шаҟа иазхо сыздырам, аха ԥыҭраамҭак ҳагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Егьыс иахьа абра дааны дахәаԥшны ила иахьаирбаз, убри иалагазшәа иҳаԥхьаӡоит ҳара, например, ахаан ус аӡәгьы дааны даҳмыхәаԥшӡац, иҳаимырбац, иҟарҵаанӡагь дааинагьы дамыхәо, ианаҟарҵлакгьы аира рцәыбыркәын. Агәыӷра ҳамоуп, ҳауаажәлар 27 ҭаацәара нхоит убри арха ҳәа ҳазҿу, ҩык рҟынӡа многодетный хәыҷқәа змақәоу ауп, рызегьы ирԥырхагоуп. Ҳаарыхырҭа зегьы убри ауп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба анхацәа ражәалагала дахаҵгылеит. Аспециалистцәа адҵа риҭеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ааԥынтәи аӡхыҵрақәа ирылагаанӡа ари аус аҭыԥ ақәҵаразы, ахырӷәӷәарҭатә ҭыԥқәа реиҿкааразы иахәҭоу ашәҟәқәа аздырхиаразы. Алӡга, Ԥақәашь ихадоу ала, анхацәа убасгьы амчхәак нарҭбааны ирԥырхагоуп, гектарла адгьыл аҿнаххьеит аӡиа, убри азыҳәан уажәы адҵақәа рыҭоуп, ҳахәаԥшит еиуеиԥшым авариантқәа рышьақәыргылара. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аус анагӡара даара акыр аҵанакуеит, избан акәзар, ақыҭа анхаҩы иџьабаала иааирахо, дахьықәынхо аҭыԥ ас еиԥш ашәарҭа инҭагыло, уи ицәыуадаҩхоит иара иус злаку анагӡара. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра ахьӡала ас еиԥш амчхәак нарҭбааны Аԥсны ахы аҵыхәа ихалшо ас еиԥш ахаҵгылара рзаҳауеит, анхаҩы ԥырхага инымҭарц азы. Анхацәа раарыхырҭатә дгьылқәа реиқәырхареи урҭ рынхара-рынҵыра аӡы иамгәа аҟаҵара ауп дҵаны иқәгылоу аиҳабыра рҿаԥхьа. Уи азы хар имгакәа Ԥақәашь ақыҭа аӡиас Аалӡга аԥшаҳәаҿы аусурақәа ирылагоит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала Кәыдрытәи аҩхааҿы амҩатә инфраструктура аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирыцҵоуп. Уи иаҵанакуеит амҩа, атоннель, ацҳа. Ари амҩа ахәҭа иамоуп астратегиатә ҵакы. Кәыдрытәи аҩхааи ареспублика егьырҭ аҭыԥқәеи еимаздо мҩоуп. Актәи аетап мҩаԥысит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны 2023–2025 шықәсқәа рзы. Иааидкыланы иақәхарџьын миллиард мааҭ аԥара. Уажәы ицо аусурақәа мҩаԥнагоит акапиталтә ргылара аусбарҭа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программақәа рымҽхак дырҭбаауеит. Аминистрра абиуџьет акырынтә ишьҭыхуп. Сынтәа Аԥсны Ахада идҵала уи 500 миллион мааҭ азоужьуп. Иарбан усқәоу имҩаԥго, иарбан программақәоу изыцҵахаз? Атема иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ақыҭанхамҩа аҿиара азҵаара ҳтәылаҿы ақәцаракра ҳаракны иамоуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы анхацәа рыцхырааразы апрограммақәа еиҿыркаауеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа урҭ рхыԥхьаӡара иацлоит. Ақыҭанхамҩа абиуџьет акырынтә ишьҭыҵит сынтәа. Убас аҵыхәтәантәи фышықәса иалагӡан Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр абиуџьет абас ишьақәгылан. 2019 шықәса рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарратә еилакы ҳәа иҟан, иазоужьын 32 миллион мааҭ. 2020 шықәса рзы Аԥсны ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет 8 миллионк мааҭ ыҟан. 2021–2025-тәи ашықәсқәа рзы 100 миллионк мааҭ азоужьын. 2024–2025-тәи ашықәсқәа рзы 150 миллион мааҭ. 2026 шықәса рзы Аԥсны Ахада идҵала 500 миллион мааҭ ыҟоуп. Абасала, арҭ ашықәсқәа ирылагӡан ақыҭанхамҩа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апроектқәа рынагӡара алшон. Адгьыл ҿыцқәа рыхтра, еиуеиԥшым ашәыртә баҳчақәа рааӡара, аӡахәаҭрақәа рырҿиара, ачаитә культура, ацитрус хкқәа, ауҭраҭых аарыхра, анхаҩы ихы иаирхәо атехника маҷ аиоура уҳәа иҟаҵоу ацхыраара. Абраҟа иҳәатәуп уи зегьы анхаҩы ицхыраара ишазырхо хәыда-ԥсада ишыҟаҵо. Атехника абра ижәбо 55 миллион рҟынӡа аԥара, нас абри ҵыԥхтәи апрограмма аҟынтәи иазоужьын абри атехника ахәҳара азыҳәан. Комиссиа иалнахыз ари ус ара арзаҳал иҩны ирмуӡеит, рызегьы-зегьы абри ҳара, нас абаҳчақәа змоу, ацхыраара зҭаху абри атехника аҭахуп ҳәа ахьыҳаԥхьаӡаз, акомиссиа ахьрыԥхьаӡаз абарҭ роуз аҟынтәи ауп. Нас иаҭахузеи, ари апрограмма иалахәхаз раасҭа хынтә-ԥшьынтә еиҳауп гәаҳәара змоу абри аҩыза апрограмма алахәхара. Аха иазоужьу аԥара иазгәаҭан, нас заа иалазҵаз, нас иҭҵаау, нас иара апрограмма иақәшәо, нас ҳара абри акомиссиа ирыԥхьаӡоит, абри иаҳа ахархәара иоуеит аҳәынҭқарра аҟны абри аҭыԥантәи апродукциа аҟалара азыҳәан. Апрограмма ҳраионқәа рқыҭақәа зегьы аҵанакит. Апроект аларҵәара бзиа иоуеит Очамчыра араион аҿы идҵаалаз ахьырацәаҩыз. Араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу инақәыршәаны. Апроектқәа зегьы аус руеит, аха аанарха змауз апроектқәагьы ыҟоуп, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. 2026 шықәса рзы апрограмма аҿиара иазоужьын 500 миллион мааҭ аԥара. 600 проект инеиҳаны абра ақыҭанхамҩа аминистр аҟны ишьҭоуп, убарҭ зегьы-зегьы 270 миллион рыхә апроектқәа ауп. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш, абри апрограммала 270 миллион аԥара Очамчыра араион иаҳзаҭаӡом, зынӡак 632 миллион роуп апроектқәа аҟны иарбоу, 100 миллионк рыхә абас иарбоуп абарҭ атрактор ҿыцқәа, 70, 80 миллион рҟынӡа аԥара араион иақәшәоит, абри аквота ҳасабала иҟаҳҵозар. Анаҩсан шәара нас ақыҭақәа шаҟа-шаҟа шәықәшәо аназгәаҳҭалак, уажәы ақыҭак иаҳҳәап, 10, 12, 13 миллион ақәшәозар, апроектқәа ауп 20, 25 миллион рыхә. Абарҭ апроектқәа зегьы-зегь ҳаман, ҳаспециалистцәа агруппа иалахәу агруппақәа аут қыҭацыԥхьаӡа шәара шәышҟа инеиуеит, абри шәара шәыцхыраара ҳҭахоит, шәара ишәҳәо арекомендациала ҳаргьы абри аилыхра ҟаҳҵоит. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьоу еиқәшаҳаҭра инақәыршәаны льготтә кредит ахархәарала аргылара ишаҿу еиуеиԥшым аобиектқәа. Ҳтәылаҿы имҩаԥысыз аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны, ақыҭанхамҩа аҿиаразы анапы рыҵаҩын еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, уа иану апунктқәа рынагӡара уажәнатә нап адыркхьеит. Подписаны в рамках этого форума, уже можно будет с ними работать конкретно и каким-то образом повлиять на развитие нашего именно конкретно сельского хозяйства, чтобы вот год, объявленный президентом год села, не просто так остался объявленным, и чтобы то, что они вот будут поручения, они могли бы повлиять на быт и условия жизни на селе. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны, 8 миллионк рҟынтәи 500 миллион рҟынӡа ишьҭыхыз ақыҭанхамҩа абиуџьет анхацәа ргәы ақәкны аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа рнаҭоит. Аԥсны Ахада идҵала 2026-тәи ашықәс ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп. Аԥсуара уасхырс измоу ақыҭақәа еиқәырханы, аҿиара амҩа ианыланы, еиныланы иҟаларазы ас еиԥш иҟоу аӡбамҭақәа рыдыркылоит аҳәынҭқарра анапхгара. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адныҳәаларақәа идикылоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Алхас Ҷлокәуа. Мшаԥымза 22 рзы ииубилеи азгәеиҭоит ажурналистика, аинформациа ажанр зыԥсҭазаара адызҳәалаз Алхас Дмитри-иԥа. Ауаҩы идыруа, иара иитәу азанааҭ данаҿу иус дара ааԥсаӡом ҳәа иҳәоит аиубилиар. Алхас Ҷлокәуа иааԥсара зду Аԥсуа телерадио илахәыра аколлектив гәык-ԥсыкала идырныҳәалоит ииубилеи, изеиӷьаршьоит аринахысгьы ақәҿиара дуқәа. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Дарбанзаалак ауаҩы даҿызароуп иара иидыруа, иара ииҵаз, иара абызшәала, иара иатәу абызшәала ауаа драцәажәартә еиԥш, агәра згеит, иара ада сыԥсҭазаара даҽак шысзынамыгӡоз. Абасала, Алхас Ҷлокәуа 35 шықәса ҵуеит иара иидыруа, бзиа иибо аус даҿуижьҭеи. Алхас диит Ҷлоу ақыҭа, Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара иҵон. Аибашьра анеилга Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет дҭалеит, убасгьы Москватәи аҳәынҭқарратә университет далгахьеит. Раԥхьаӡа акәны ателехәаԥшрахьы дааит 17 шықәса анихыҵуаз. Иахьазы Алхас аҳәынҭқарра ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩс дыҟоуп. Минуҭк хҭацәы хакумам. Аҳәынҭқарра ахадеи аинформациатә массатә хархәагақәеи рыбжьара цҳаражәҳәаҩс иҟоу апресс-маӡаныҟәгаҩ иоуп, иҳәоит Алхас Ҷлокәуа. Ари амаҵураҿы аус зуеижьҭеи, нас аамҭа бжьаҵаны уаанӡагьы ианызуаз аҟан, ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо, иахьа информациа аус азызуа ажурналистцәа, абарҭ дареи уареи бызшәак ала шәанцәажәо. Иахьынӡасылшо ала, абри ахықәкы сзынагӡозар ҳәа сҽазысшәоит. 17 шықәса ракәын ихыҵуаз Алхас ажурналист изанааҭ ала аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура даналага. Сахьыҟазаалакгьы ажәабжьқәа роуп сыззааигәоу, аинформациа аус адулара бзиа избон, избоит иахьагьы. Иагьысгәалашәоит раԥхьатәи санҵамҭа зызкыз, иҳәоит Алхас Ҷалокәа. Ҭоумышь аҳабла Кәтол убраҟа абаҟа аадыртуан. Иара раԥхьатәи баҟоуп, Аԥсны аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа ахьаадыртыз, ақыҭауаа рхатә харџьала изганы убраҟа ауп иахьаалаз. Ус Даур Инаԥшьба аҽны аҷаԥшьара иман аредакторс. Убыс иҳәеит, уара, Толик, иҳәан, Маланиа Толик ихы наиқәикын, абри ахәыҷы умашьына дылҭаршәны уцеи, иҳәеит, нас ара даар ҳаицхраап егьип, иҳәан, сцан, ахаан сгәы хыҭ-хыҭуа сцеит, хьыԥш сгәалашәоит, 57 секунд иаҟаз арепортаж ҟасҵеит, 57, снапы адыԥҵәалан, амцхә самхаҳар ҳәа сшәаны. Нас убраҟа избон, ус мызкы аарак сымбози, зегьы даара аԥсцәаҳак иаҟара Амиран Гамгиа ҳәа арежиссиор хада ицәшәон. Абри ҳаимырџьандаз ҳәа. Уи Даур аҵәы сыҵеиҵон, уажәы Амиран дааир иирбап, уаакыл, иҳәон, зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазԥшын абри арепортаж Амиран иахиҳәаари ҳәа. Ԥсаҭа шкәакәа дааин, уажә иахьысҳәо шәҭамзар алба, аха сирҽхәеит. Убжьгьы бзиоуп, иҳәеит, ани сара сзыцәшәоз иркьаҿын иахьаасыз, иара иаҳагьы лымкаала игәаԥхеит. Аамҭа иара ахатәы ԥҟарақәеи алшарақәеи иқәнаргылоит, уи уацныҟәароуп. 10 шықәсқәа раԥхьа аинформациа аларҵәара уиаҟара иццакымызгьы, уажәы мгеимцарак ала аларҵәара аҭалатәуп, иҳәоит изанааҭ акәамаҵамақәа дырзааҭгыло. Апресс маӡаныҟәгаҩ, мамзаргьы абри аинформациа иадҳәалоу ауаҩы, аҳәынҭқарра ахада иааигәара иҟоу ауаҩы, абра зегьы-зегь раасҭа ихадоу усуп, иара унапхгаҩы абри аус аҵакы, аинформациа иамоу аҵакы анеиликаауа, ҳаҭыр анақәиҵо, убри иахьынӡахадоу ҳаамҭа азыҳәаны убри анеиликаауа, убри аганахьала даара аҭагылазаашьа бзиа хаҭала сара исзаԥҵоуп. Сара соума, аус сыцызуа сҩызцәа роума, адҵаны иҳаиҭоз, хықәкы ҳаԥхьа иқәиргыло ируакуп ҳусураҿы аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсуа бызшәа ахшыҩзышьҭра аҭара. Иаҳа-иаҳа ианагҳажьуагь ыҟоуп, изӡаӡом, аха ҳдаҟьақәа рҿы аԥсуа бызшәа есааира иаҳа-иаҳа иацҳҵоит. Абри ҳхада иахьа лымкаала ахшыҩзышьҭра аиҭоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иуадаҩыз аамҭазы аҭынчра ҭышәнартәалатәын, ҳзанааҭ иҳаднаҵоз аҭакԥхықәра ҳаракын, иҳәоит Алхас Ҷлокәа. Всё же в центре Тбилиси мы встретили человека, который считает, что Абхазия никогда не станет частью Грузии. И самое примечательное то, что это был ребёнок. Я знаю, что Абхазия, не думал я, чтобы она стала единой Грузией, Грузией стала. Она будет отдельно. Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара еиуеиԥшым аформатқәа рыла аицәажәарақәа ҟалон, нас абри акоординациатә хеилак ҳәа аԥырҵан, зны Аҟәа имҩаԥысуан, зны Қарҭ имҩаԥысуан. Убрахь лассы-лассы ҳцалон, Алик Агәхааи сареи ҳакәын еиҳарак еиццалоз. Нас есымша ҳанцоз, уа аеропорт аҿы ҳнеиуан, устәи Кырцианиси ҳәа аицәажәарақәа ахьцоз, аҳәынҭқарратә резиденциаҿы, уа ҳаргот, ҳахьчаны уантәи ҳааргот, уаҳа агьҳбаӡом. Знык иҳаӡбеит Алик, сара, Анжела Кәычбериаԥҳа. Ҳцеит, уаҟа ҳкамерагьы аашьҭаҳхын, ауаа ҳарҿцәажәоит ҳәа. Қарҭ апарламент аԥхьа адәаҿы, абахь акы снахәаԥшуа ҳәа снаскьан. Сааизар, Анжела Кәычбериаԥҳа лҽырҭапанчаны қырҭуак диҿагылоуп, ишфашистцәоу, рлымҳа асаркьа дирбара Аԥсны шырымбо, ахаан ишырцәыӡыз. Аԥсаҭа шкәакәа Гиви Камыгә-иԥа Агрба абри напхгара иҭон Аԥснытәи аганахьала. Шьҭа иаадәылҵын, пресс-конференциа ҟарҵоит. Ақырҭуа журналистцәа қырҭшәалада уаҳа акы аарҵшәом, дара рделегациа. Қырҭшәала, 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 ҳа ҳгыла-ҳгылан. Нас моментк аасыԥшаан, Гиви Камыгә-иԥа иахь схы насырхан, Гиви Камыгә-иԥа сҳәан, ԥсышәала азҵаара ҟасҵеит. Иара иҳәеит, хьыԥшьа сгәалашәоит, нас ушьҭан иаҳҳәар, иҳәан, Анжела, мамоу, абжа ҳҳәоит, абжа ҳҳәоит лҳәан, ҳҩеи-ҳҩалаган, са салгара, Анжела далаго, Анжела далгара, са салаго, абас 15 аминуҭ ԥсышәала ақырҭқәа ргәы ҿыӷьуа убра иҳадгылан. Гал араион аҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа акырынтә рҭыхра ҳрышьҭуан, иҟалалон убас еиԥш ҳаԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылаз ҳәа игәалаиршәоит ажурналист. Есымша иаҳҳәоит, абыржәгьы есышықәса ҳара-ҳара ҭелла ҳаицәажәоит, апрель 2 рзы, аҩбатәи ҳамшира ҳәа ҳашьҭоуп, избан акәзар, 99 шықәса рзы Гал аиԥыларак аҟан, убра иҟалараны иҟан, Константин Константин-иԥа Озган, аԥсаҭа шкәакәа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан, иара Аԥсны аганахьала напхгаҩыс убра аицәажәара ҟалараны иҟан, ақырҭуа делегациагьы аараны иҟан. Ҳцеит, ҳахьцаз ақырҭқәа мааӡеит. Ақырҭқәа аараны иҟан, делегациа мааӡеит. Аха нас ақыҭа аҭыԥантәи ауааԥсыра дырԥылан егьин, администрациа аԥхьа ҳашгылаз акәымкәан, сара заҵәык амашьына сҭатәоуп, егьырҭ иадгылоуп. Убра абри хьыԥш сгәалашәоит, арадио, арҭ ааиаанӡа арадиоқәа сазыӡырҩып сҳәан, арадио ахьынаҿаскыз иԥжәеит. Аха ани сара иахьсырҵәиз азыҳәан иԥжәаз џьысшьеит, аха уи аамҭала иақәшәеит, нас аспециалист ус рҳәеит, аҵлаҿы икнаҳан, ҳмашьына иақәкны, цыракгьы сықәымшәаӡеит. Нас дҭыҵын, аӡәы ана дшьҭоуп, ара дышьҭоуп. Алик сишьҭоуп, Алик Агәхаа. Сыҩуа, сыҩуа, дысԥшаан снеин, ас иҳәеит, ихьыԥш сгәалашәоит, слымҳа ҿоума, Алхас, иҳәеит. Убыс ахәрагь шимазгьы, икамера аашьҭихын, иҟаз, ианыз ҭихит, нас ҳтәала иҳалшоз ала ани ахәра зауазгьы ҳарыцхрааит, егьит, усҟан Олег Буциев рыцҳа дхәын, Инал дхәын, убизақәагь ҳақәшәон. Алхас Ҷлокәа Сергеи Багаԥшь ипресс-маҵзураҿы иусура атәы игәалаиршәо иҳәоит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аамҭа зегь раасҭа игәалашәараҿы ишаанхаз, урҭ ашықәсқәа егьырҭ ишрылаимҵо. Даара аинтерес зҵаз аамҭан. Араҟа адунеи ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо адипломатцәа аауан ара, усҟан зегьы нас ишәгәалашәоит. Убри ажурналистцәа, Иапониа инаркны Канаданӡа ара имаауаз ажурналистцәа ыҟаӡамызт. Урыстәылатәиқәа уи нас есымша иаауан, урҭ егьысԥхьаӡаӡомызт. Европатәи, Америкагьы абарҭ иаауан адунеи аҿы иазҿлымҳан, нас абри Косово азхаҵара анаҟала, иҵегьы абри аинтерес, абри иаҿырԥшны ирацәахон, абра даара абарҭ зегьы ҳа ҳнапы иҵаҳгон, абри ҳарааԥсаӡомызт. Иахьа Алхас Ҷлокәуа ихыҵуеит 50 шықәса. Уи аԥсуа хаҵа изы қәра дуӡам, игәҭакқәагьы маҷым, аха зегьы рыцку иахьа уажәраанӡа амаҵ ззиуа ԥсыцқьала анагӡара дахьаҿу ауп. Хатә ԥсҭазаараҿы нас саҭамыз иахьысҳәахаз исааӡо, убри ауаҩра илҵны дысзааӡозар, уи зегь раԥхьа исыргылоит, нас уи схатә ԥсҭазаараҿы егьирахьы. Исылшо ала, иахьа уажәраанӡа сшааз еиԥш, сара усшәа збоит, ԥсыцқьала ус зуазшәа, схы ахьысырҽхәошәа иҟалозаргьы ҟалап, аха убыс еиԥш снапы иану, ажәлар аиашара, жәабжь рызнагара, еичзырчо, еиҿазыргыло акәымкәан, ргәы шьҭызхуа, ҳаԥсҭазаара егьа апафос аҵан исҳәозаргьы, ҳажәлари ҳаԥсҭазаареи ҳаԥсадгьыли ирзеиӷьу кыр сзааҵозар, схы сеигӡаӡом. Сыԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус сухьеит, аха сахьыҟазаалак сзанааҭ ахь ауп сахьыхынҳәуа, иҳәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Алхас Ҷлокәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла идныҳәалоит Алхас Ҷлокәуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университети аушьҭымҭа ажурналистика ахы икит 1994 шықәса рзы ҳәа ҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥснытәи ауниверситет аҿы аҵара аниҵоз аамҭазы акорреспондентс Аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура далагеит. Аԥсышәалагьы урысшәалагьы аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» анҵамҭақәа азирхион. Убри инаваргыланы арҿиаратә гәыԥ «Аамҭа» анапхгара аиҭон. Уи ашьҭахь аинформациатә программақәа редакциаҿы редакторс аус иуан. 2005 рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа рышьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭахь диасуеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алахәылацәа Алхас Дмитри-иԥа ианаршьоит агәабзиара ӷәӷәа, апрофессионалтә еихьӡара дуқәеи аманшәалареи. Ашықәс ҳаҭалазар, 18 000 рҿынӡа амҩатә ԥҟаррақәа реилагара аарԥшуп атәылаҿы. Зхы-зтәымкәа амашьына аԥсҟы зкыз рхыԥхьаӡара 636-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Убырҭ рахьтә 92-ҩык арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкыланы иҟан. Абарҭқәа азгәаҭаны, фымз ҳәа аҿҳәарас иаҭаны, амашьына арныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа рымхуп 514-ҩык. 38-ҩык 15 мш ҳәа административтә ҭакра рықәшәеит. Аԥҟаррақәа реилагаразы 353-ҩык рмашьынақәа ахараԥсатә ҭыԥ ахь иргылоуп. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Мшаԥымза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Ҽынла 8-13, уахынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.